Yak chali yak. Yak tanjagano. Nongni bagwi se bwswk kosto khai tong naisikdi. Nono kaham kaham khe phunukna bagwi. Hi friends rok. Hi. Hi. Hai hai lamsogo nongno sini KSA vlog o. Hingke chwng tini nong bagwi game twi phaikha. O twi kwcharo omo twi ni mung kha Sadira. Hingke chwng oro wak kebeng khaka yango. Yang ama khe khawi nai aja kwcharo wa rwkha. Aro chwng kawi nai. Sini o kobe thaka. Sini o bujaknai. Iko, iko. Hingke chwng iko oro kobong hai kaisa sramjak kainwi ta. Jono kaisa. Hingke bo yango tongnai. Na romna. Hingke tai khoroksa yang kanai. Hingke oro borok rom yawi, wa o rom yawi, sudu kawi nai, twi bo ma hanya. Hingke borok ma khe bunai. Hingke bui nai, ma khiklai nai, sab khiklai man, je khiklai manai bo champion wngnai ta. Hingke champion wngmani bisingo, oro to tabuk sini khelani rule, hingke chwng oro atjon tongo. Hingke samung tabuk chwng group A, group B tongnai. Hingke amoni bisingo chwng lottery khainai, je group B bai group B kwlainai, erpore group A bai group A kwlainai. Omo hai khe erpore last digi final o thangwi chwng je winner select wng sinai ta aphuru. Hingke norok chaya winner tongdi, like rwya hingke khung kha like ri paikar di, omo to makhan interesting tongkha he da. Hingke norok nai tongdi chaya wi chwng o game no tabuk bising no start khaisinai, chwng ta lottery khainai. Hingke friends rok, iko ani yago iko oko tongo, chwng oro already oro swijak group A, group B khe, hingke chwng oro sabo ma nainai. Na phai de. Ta paisi de, ta ta na de. Ta khuluk pai kiri do, ta khuluk pai kiri. Nari ta khuluk samnai kho. Khuluk do mankha, khuluk mai kho. Hingke iko. Khuluk pai de. Te, te, te. Taklu, taklu, taklu. Doctor. Taklu. Ha? Number 1 sabo. Nung ya. Hingke sengkini kelai sini jo. Group A sabo. Dakha, dakha. Dakha. Ready? One, two, three, start. Go! One second, one second. One second, one second. Champion, champion. Champion, champion. Yang champion, yang, yang, oh. Dalila, dalila, dalila. Ya, ya, ya. Dagan ko jai. Dagan ko jai. Ready? Ready? One, two, three. Ready? Friends, ono rungwi mankha na o jaga biku kwlai thangkha swkang. Last o ko, last o poto. Wngkha chup, chup, chup. Tabuk sabo? Tabuk group A ni de sa? Group A ni? A ni B, A ni B. A ni B sabo? A ni B sabo? A ni B ya, A ni dui. Group A ni dui number. Dui number ni bita. Kare, kare, kare. Ready? One, two, three. Ready? Friends rok, hingke tabuk tinta round thang paijak, hingke tabuk saboni bare Bishal bai Taklu, Bishal bai Taklu ni bare. Hingke nor phaba kari tari phaba, sar khaidi, sar khaidi. Phungnwi siro, phungnwi. Phungnwi. Hwnkhe friends rok norok nugwi mankha na sini first round jotono paibaikha. Quarter final kwlai kha ta. Hwnkhe winner, winner sa phaila. Group A ni yang phadi, group A ni. Group A. Group A ni. Hwnkhe nwng ang bai wngkha. Hwnkhe group B ni. Group B yango. Hwnkhe chwng tabuk semi final chwng pathor bai kini sikla thangjo. Pore Bishal hwnkhe poto bai, group B bai group B. Hwnkhe norok nai tongdi chaya oi, chwng tabuk thwngnai. One, two, three. Tabuk ang to final kajak pathor no cherwi, tabuk Bishal bai Podo thwngnai, bongni bising sapai, amono final o, hwnkhe amo final o ang bai kwlainai bo. One, two, three. Podono mesenwi Bishal tabuk final o kajak. Amo ang bai sinale bo. Norok chaya ui jai tini final. Sapai. Chwng tabuk kasinai saka o. Ready jangkha? Ready, ready. Ini aku paksa. Engka. One, two, three. Wow! Tanglaijak, tanglaijak. Oh, tanglaijak tabuk. Ready, ready. Ready, yang ready. Ready, ready. Yang asna, yang building, building bai, da sung yang karak ni tenda. Tei debra, debra kalai thaka. Debra, debra. Ang le debra, le debra, ang le debra. Debra, debra kalai thaka. Thangkhe, nwng phari pa, oh. O body gwnang sisen thaka. Friends rok, nor nugwi mankha na, first to last video je nai tongnai rok nukha na. Tabuk Bishal se winner nai se o, ano khiklai nai. Kera phar kom ya ja. Lo saka. Emne kang bele kuri khijak amo kisi bo paisu. Liano to nor nukha na first day ono phungja rwjak bai se thaka ang bai. Bo je kono game o first time ang kwraio. Kwraio. Tok phai, kok phai jang kama jaba ang sikraio. Emne bo bai ani se ulta first o interest na phika hai da. Doi kwlai lai liya. Doi kwlai lai liya. Ke tabuk to nor to winner Bishal nugwi paikha na. Ke bono nogo thangwi rang risi nor to silai sisilai lengnai hinwi rang thumjak liya. Nongno rang rwma phunuknai. Hingke nor judi no chini main channel je Kokborok short film channel o je video kwtal phaijak amo naiya kho hwnkhe norok o jaga o sinini norok naimano. Hingke description o bo ri rwno norok judi naiya kho hwnkhe naimano. Am film ni mung wngkha Kiripon number 1. Hingke tini bagwi aswkno next video norok bai malaino hambai. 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 Hambai jotono. Hingke friends rok chwng khela thwngmani phol bo winner wngkha, chwng bono tabuk rwsinai. Hambai jotono no. Bai ma tongkha nwng. Sai khna di kisa. Belai tongthokha tamo ba hingke 1000 belai kom ya bo. Sei ang. Suna char ma cha. Jono chowmin kisa kisa char bo nor jotono no. Ang no pai kha do, pai phuru no ang tisai bal kha. Abo kisa pholong mana. Aboni bagwi charnai no jotono charnai.